Geografia. Litvanský jazyk. Geografija. Lietuvių kalba. Ostrovo. Sala. Zaliv. Įlanka. Rt. Kyšulys. Moreus. Sąsiauris. Kanal. Kanalas. Močvara. Marša. Atol. Atolas. Dina. Kopa. Ravnica. Lyguma. Pečina. Urvas. Vodopad. Krioklis. Kanjon. Kanjonas. Poluostrovo. Pusiasalis. Visoravan. Plynaukštė. Dolina. Slėnis. Planina. Kalnas. Jezero. Ežeras. More. Jūra. Okean. Vandenynas. Pustinė. Dykuma. Brana. Užtvanka. Litica. Klifas. Vulkan. Ugnikalnis. Oaza. Oazė. Laguna. Laguna. Zemliotres. Žemės drebėjimas. Tsunami. Tsunamis. Plima į Osaką. Potvynis ir atoslūgis. Erozija. Erozija. Klima. Klimatas. Tektonika pločia. Plokščių tektonika. Geografska širina. Platuma. Geografska dužina. Ilguma. Kompas. Kompasas. Kontinent. Žemynas. Horizont. Horizontas. Lava. Lava.
Magma. Magma. Geografska karta. Žemėlapis. Ekvator. Pusiaujas. Suša. Sausra. Poljoprivreda. Žemės ūkis. Ledeni breg. Ledkalnis. Poplava. Potvynis. Podzemne vode. Požeminis vanduo. Atmosfera. Atmosfera. Zemlište. Dirvožemis. Tropi. Atogrąžos. Sieverni pol. Šiaurės ašigalis. Južni pol. Pietų ašigalis. Nafta. Nafta. Zenigas. Gamtinės dujos. Не заборавите да се предплатите на наш канал. Не помиршките усипренумеруати мусу каналу.